Na saju mwezi iko kwa kona, mwanze kutengeneza tools bana. Bana, si ati tumekuja hivi bana sherehe upike machapo. Alafu unatuambia una pan. Hati sina jiko. Si tunataka kusikia ribaka hati sina unga, vitu kaa hizo bana. Sina stew, sina makaa itoshi, vitu kaa hizo. Si ati unatuambia ati hauna tools aje sasa. Mwezi iko kwa kona bana, mjitayarishe, matools zikuwe karibu. Hadi mwiko, hiyo mwiko ya kuroli inaitwaje? Roller. Mimi nazingam, ndio ujue napenda chapo. Si ati mchezo. Na pia ujifunze skills za kupika chapo pia. Juu unaweza kuja na friends bana, some friends. Tunakuwa na group fulani hivi bana, watu wanapenda tu chapo. Hakuna kitu kingine, chapo tu, chapo. Na kuna ule mori utoa saa mastiu tu peke yake. Na ni mdeadly bado kuspin. Tupatane bana. Group ina resume. Mwezi kwa kona. Na usisahau bana kuitia neighbor machapo bana. Asisikie tu aroma.